Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut maache mer eng Übung vum Anne O. Villmools Merci Anne fir deng Hëllef. An zwar geet et ëm den Datum, schreift wann ech gleeft den zweeten Dezember. Ech hunn och fir dës Übung rëm eng Text-to-Speech-Funktioun dobäi gesat. Wann der op den i gitt, dann héiert der eng Stëmm. An dës Kéier hunn ech mat enger italienescher Stëmm geschafft, déi ech un d'Lëtzebuergescht ugepasst hunn. Op learningapps.org gëtt et leider nach keng synthetesch Stëmm fir d'Lëtzebuergescht. Da probéiere mer alt esou. Den éischten Abrëll. Voilà, an da schreiwe mer hei den éischten Abrëll. Sou. An dann hei. Den zweete Mäerz. Den zweete Mäerz. Sou. An dann 3. Den drëtte Mee. Den drëtte Mee. An dann 4. De véierte Juni. De véierte Juni. An da kuckt ech mol, ob ech déi éischt Rei richteg ausgefëllt hunn. Dann hutt der hei ënne riets de bloe Knäppchen. Abracadabra, Simsalabim, Hokus Pokus, 1, 2, 3. Jo, dat ass alles richteg. An da braucht der elo just nach hei den Text iwwerall an deenen anere Këschten auszefëllen. Dat hunn ech schonn gemaach, fir Zäit ze gewannen. Sou, an da lauschtere mer elo eng Kéier déi Stëmm. De fënnefte Juli. De sechsten August. De siwente September. Den aachten Oktober. Den néngten November. Den zéngten Dezember. Den eelefte Januar. Den zwielefte Februar. Voilà. Ech kann et och nach eng Kéier mat menger Stëmm virliesen. Also, den éischten Abrëll, den zweete Mäerz, den drëtte Mee, de véierte Juni, de fënnefte Juli, de sechsten August, de siwente September, den aachten Oktober, den néngten November, den zéngten Dezember, den eelefte Januar, den zwielefte Februar. Jo, d'Puristen, déi soe lo, déi synthetesch Stëmm, dat wier jo kee Lëtzebuergescht. Dat stëmmt. Mir hunn eben, wéi gesot, nach keng synthetesch Stëmm fir d'Lëtzebuergescht op learningapps.org. A bis dohinner probéiere mer alt e bëssen esou. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.